Malawi Today. Ndabweranso ndi uneneri ulosi wa zisankho za mdziko la Malawi lero. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani yokhuzana ndi zisankho za ulosi wa yemwe amene azapambane pa zisankho zimene zikuwera pa 16 September 2025 yakambidwa ndi aneneri osiyanasiyana. Mbuyo mutikumbukira kuti tinaponyanso video pamalo pompano pamene mkulu wina wake anabwera ndi kuzakamba za ulosi wake kuti amene awine zisankho zimenezi ndi AMCP, koma AMCP wakawina sazalamula chifukwa anthu awazawachosa chifukwa cha mkwiyo. Nde awa abweranso ndi uneneri wawo, koma mwina nkutheka kuti video imeneyi mwayiona malo ena, koma pali kusiyana kwa pakati pa zimene tikufuna tikambirane pano ndi zimene mudaonera kwinako ngati mudaoneradi. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti kusogolo kwa video imeneyi tayikako video ina imene ikukamba za amene akumukamba kuti azawine zisankho kuti kodi mkulu amene mbali yake yeniyeni nditi, kodi anthu amenewa ali limodzi. Tamveserani. Ndabweranso ndi uneneri ulosi wa zisankho za mdziko la Malawi lero date ndi pa 13 April 2025. Munyengo imeneyi imene kukuchitika zisankho zikayandikira kumakhala mauneneri ambiri. Anthu ambiri amanenera zinthu zochuluka, ambiri mwasokonezeka mukudzipatsa mafunso kuti pamene papa ndi zona zake mziti, wina anenera izi, wina anenera izi. Kodi Mulungu wasokonezeka? Kodi Mulungu wagawika? Mafandi kuuzeni kuti Mulungu siwachisokoneza. Mulungu nthawi zonse ndi wadongosola. Maprofesa anga ndikamapereka ndimangopereka chindunji, sindimayenda mozembera, koma ndimangopereka straight forward chimene ndaonetsedwacho. So ndifuna ndikuonetseni ndikuuzeni zimene Ambuye Yesu amandionetsa. Ndipo ndikamakupatsani zinthu pano sindimakupatsani zimene ine ndimadziwa, koma Ambuye Yesu ndi amene amandionetsa. Iye ndiye Mbuye wa Ambuye, mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere, akudza msanga kudzaweruza dziko lapansi, odala amene ali okonzekera. So wina aliyense amene abweretsa mauneneri osempana ndi zimene ndakhala ndikupatsirana akunamizana. Okay, zimene ndimaonetsedwa mpira umamenyedwa, unali ngati mpikisano koma oyimira zisankho. Umamenyedwa pakati pa boma limene kulamula ku Malawi MCP ndi zipani zotsutsa zimene zidapanga alliance. Ndi mpira umamenyedwa mdziko la uzimu. Ndimaona MCP boma limene kulamula likuchinya kwambiri. Ndinaona zigoli ndithu zikulowa komano alliance wa amapeza kuti pa gola mapona bwinobwino, koma kuti akamenya molomoti mpira ulowe pa golo mapeza ruwanjama wadumpha mwina Paul chigolo salowa. Ndipo mpaka na amene adapambana anali amene akulamula pano. Zimene zikutanthauza kuti zisankho zimene zikubwerazi amene adzawina bindu walamula, posatengera kuti kukhala alliance, koma musunge zimene ndikulankhulazi, adzawine ndi olamula. Mutakumva maprofese ochokera kwa anthu osiyanasiyana. Wina aliyense amene anenere kukuuzani kunena kuti yayi ndikuona DPP ikuwina, ndikuona UTM ikuwina, ndikuona Ford ikuwina, ndikuona UTM ikuwina, kumakupatsani kumakulimbitsani mtima, kuna mizana amene musamkhulupirire. Vuto ndila kuti nthawi ya zisankho anenera ambiri amafuna kudya ndalama. Ndifuna ndikuuzeni mwa amene ine ndikulankhula pano, palibe munthu mmodzi amene anandigulapo prophecy. Sizidzatheka ndipo sizidzachitika chifukwa ndimopa Ambuye. Ndi anenera ambiri akoza mango kuna mizani. Ifana anenera ambiri ngongofuna kukhutitsa mimba zawo, agulitsana nting'oira kaboro kakang'ono ndalama zambiri chani ofuna ndiona ine alipire chani, zimene zosembana mwa Mulungu. So sanga opeso lokupatsani prophecy yabodza chimene akufuna yafuna ndalama. Nde kaya akabambe uko, kaya ku DPP, kaya ndikuti, kaya ndiku Ford, wina aliyense amene akuuzeni kuti mukolowa mboma ndikuonani olata tulutsa misozi, akuna mizani Mulungu sadantume. Unenero umene Mulungu sadantume akunama. Zimene ine ndakhala ndikuonetsedwa bwereza ndikuona boma limene kulamula pano pali kuwinabe zisankho mdziko la Malawi. Let me mulole kuti ndizike mchingerezi. This is what I saw in the spirit world.
I saw competition. It was like the ruling government in Malawi and the alliance of parties. It was like they were playing a soccer competition. And the way I saw it, I saw the government scoring, and I saw the alliance from opposition party losing the game, which was representing the coming election. I'm still seeing the ruling government winning election in Malawi. Mark my words and keep my prophecy. Before you oppose my prophecy, you have to follow what I used to prophesy on my platform. I'm seeing the government winning again. This is what the Lord Jesus showed me. I'm seeing the government winning again. Even though someone can come to you and in the name of maybe he's crying, shedding tears, telling you that DPP is winning, UTM is winning, Afford is winning, PP is winning, UDF is winning. That prophecy, that prophet is lying to you. They just want money. They just want money, because many prophets, they like money. They want to eat money from politicians in the time of elections. So they just want to please you. I've never ate money from any politician. Listen to this prophecy. We have to fear God. The judgment day is coming. Whatever I'm saying here, the Lord will judge me. So we have to be careful when we are prophesying. I'm seeing the ruling government. I'm seeing Lazarus Makathe Chakwera ruling Malawians come 2026. Keep this prophecy. Write it down. Even though you cannot write it down, but in your head you keep it. Ruling government is winning again. That's the prophecy I have. God bless you. This is Prophet MD Harimbewe. Shalom. Mwamva abusa mmene ayankhulira zokhuzana ndi kuwina kwa MCP. Koma mbusa ameneyu mukamumvesesa ma ulaliki yake ambiri. Ameneyu amadana ndi anthu amene amakonda kusapota zipani zina posakhala Achakwera. Zimamunyasa kwambiri kuti wina wake amumve akukamba zosusana ndi boma la Achakwera. Tisanapite patali kwambiri, mupange compare zimene wayankhula iyeyo kuzokhuzana ndi kuwina kwa MCP, nde tikufuna mufananize ndi zimene adayankhula mu video iyi pa mauthenga amene amakhala kupereka mbuyo. Tamumvesereni mkulu amene. Mukayang'ana amene uli ku Malawi, za udindo wautsogoleri chani zonse zimene muzidziwazo muzisiyo manufandira nkhuleza Achakwera pa mutu bawo pala anointing dzodza kwa Mulungu. Mutha kunena kuti mzimu Mulungu dachokera chani kwa mudziwa kuti pali kudzodza kwa Mulungu pa mutu pawo. Mawina ali wonse amene munthu atha kulankhula achipongwe atha kukhala ndi zotsatira zake, ndi musamale. This is prophetic warning. Nimene ndikukupatsani, ndikuchenjezani. Chenjezo langa likupita kwa Aboni Kalindo. Chenjezo langanso likupita kwa Bakili News TV. Chenjezo langa lina likupitanso kwa Alaiton Mangochi. Lilime lanu musamale nalo, tikukhala ali m'dziko lapansi. Mulungu amalanga, ndipo kupatsani chenjezo langa ili musamale ndikulapa ndikusintha machitidwe anu. Sindikuletsani kumenyera ufulu wanu, koma ndikuti musamale ndi zolankhula pakamwa panu, chifukwa kuli ngati mukudzikumbira dzenje la manda. Ilili ni chenjezo, prophetic warning. Ambuyesu amakukondani kwambiri. Mulungu sadzamulanga munthu asanamdzudzule. Abeni Longwe, Zidawa chenjezo.
Ndi kuyenjezani sweli Aboni Kalindo wabakiri Mulusi TV ndi media ena onse amene mupanga za chipongwe komanso Alaitoni Mangochi timulape monjezerapo ndifuna ndipereke uthenga wanga wa chenjezo kwa oimba Precious na Madingo. Precious mnayamba bwino koma mwatayirira muyang'ane ngakhale mmene mumaji mmene motu ndi mmene zikukhalira za ulendo uno nde pamene kuti mangofuna tikuoneseni kuti pambuyo pomvesera prophecy ya mkulu ameneyu ndiye tifananize ndi zina zimene iye wakhala kuyankhula mbuyomu zokhuzana ndi chipani cha MCP komanso olemekezeka a president Lazarus McCarthy Chakwera. Zimenezo ndi zimene mkulu amene anapanga ndipo amayankhula. Ife sitili pano kujaja koma timangofuna muone kuti kodi mkulu amene mbali yake yeniyeni nditi. Kwa amene mungotipeza kumene ino ndi Malawi lero. Panga subscribe, kupanga comment, kumaso kupanga share ndikofunikira kwambiri kuti mauthengawa ambiri awambe. Kufikira nthawi ina tingoti mumakomano onse zikomo.